Chini kau borok language na Roman script by mas sinai ini sing government thani tini nemur jom legan bagai sing lai thangai wo tunu ka sing ka ba bisini koi lukura kau borok Roman script na tui choba thai no no soba basu jurni tome sing PSF rok na agin sing na pai kabu kuti tu yang kau tongo sing rumat balok ka sing Roman script na thanai sing choba klai mani sing tam ni simi sing ni Roman script ni bagai sing demand tongani ya sing PSF rok ni sing agin simu klai thai sing tahu klai tongo hai pun sini kok di ni ba student ni kok na ya ba thang ya klai sing sigang nukda ka sini sian ni order konfirmani je CBSE rok Bengal script by mas sunai aba hai rok changnang ya klai saklai ni mani sing aban bagai sing abna khadui sing jeke pun Roman script by sini kok borok no mas surinai hinai sing tini government thaniyo memidam ya punan tini ni basu juratoi na rok urun lokan ebara protest campaign basu juratoi tongnai sing chaita jara time rizak sing chaita jara na tongnai sing peacefully no klai tongo sing puno balance of klai na phine sing campaign lai thanai saratai bolong ka sing kok Roman script tui choba thai mani TISF ni bakte eba TWA potong jarwa naima nathi sas thai mani abna tui tamo khatu no phuna musna ab tui tamo feedback rona mus sing abna belai khina silengo sing khadu khunangka sing apurbo sing chin TSN bakte specialist rizak sing abna silengoi aba hairok naidi student rok uthung ba jekuna borok bini man thaina sanai mano chini sanani chini अधिकार tongo chini right tongo inke nung o jaga ole tangmila thisa sidiba inke nung borok kuno gundami boya kuno o jaga ugroponti boya nung bak borok no suiwak tok butai khlai che student nang bukha police tongo bang sanam tungo borok ni nogo student tongo borok ni busabo pori tongo jodi borok ni busase kuno man thai ngai school sanmung sanai jodi abai buja khangke borok bukha tam thaine ba je tabo state government phano borok no je lathi sa sidimani borok ni busabo to student tongo borok ni busa jodi school je kuno jungjalangoi sanmung sanai jodi din busama hai buja khangke borok ni feeling borok ni bukha ba hai ma tongnai abagai aba hai bubani ama hai lathi sa sidimani belai na tania sung belai na abna selengo jate buskango te aba hai paklai dong sung khlai kyanga chini student bagai sung asugoi tongla sung always no chin TSF rok sung student bagai fight khlai tongo sung student bagai simia sung jati do phal bagai bo sung aban log sung fight khlai